Mata upu e ono o ngafa o atali o levi, o lato ufaiva mo lato tofi. O atali o levi o keresona o koato ma merari. O atali fo i o koato o amaramo o isara ma heperona ma usiaru. O whanau o amaramo o Arona ma Mose ma Miriama. O atali o Arona o nā tapu ma Aviu o Eliasaro ma Itamaro. O whanau e Eliasaro o Fineaso. O whanau e Fineaso a Pisua. O whanau e a Pisua o Puki. O whanau e Puki o Usi. O whanau e Usi o Serakia. O whanau e Serakia o Meraiota. O whanau e Meraiota o Amaria. O whanau e Amaria o Akitopo. O whanau e Akitopo Satoka. O whanau e Satoka o Aimasu. O whanau e Aimasu Asaria. O whanau e Asaria o Iokana. O whanau e Iokana o Asaria. O ia na faitaulanga i le fale na faia e Solomona i Jerusalema. O whanau e Asaria o Amaria. O whanau e Amaria o Akitopo. O whanau e Akitopo o Satoka. O whanau e Satoka o Saluma. O whanau e Saluma o Hilikia. O whanau e Hilikia o Asaria. O whanau e Asaria o Seraia. O whanau e Seraia o Iosatako. Walu atu Iosatako. Ina ua whaatawhiaina i ovo Iuta ma Jerusalema. Ile lima o Nebukanesa. O atali o Levi, o Keresona, o Koato ma Merari. O ingone o atali o Keresona, o Le Peni ma Semi. O atali o Koato, o Amaramo ma Isara, ma Heperona, ma Usialu. O atali o Merari, o Maali ma Muse. O ainga i o Salevi, e whaatatau i o lato tamaa. Na ia Keresona, o Le Peni lo Natalii. O ia katalo Natalii, o semalo Natalii, o yoa lo Natalii, o itulo Natalii, o seralo Natalii, o ia tirai lo Natalii, o le whanaunga koato, o amina tapulo Natalii, o korulo Natalii, o asiro lo Natalii, o elikana lo Natalii, ma avia safolo Natalii, ma asiro lo Natalii. O ta atalo Natalii, o urielu lo Natalii, o usia lo Natalii, ma saulo lo Natalii. O atalii fo yo Elikana, o Amesai, ma Akimota, o Elikana, o le whanaunga Elikana, o Sofai lo Natalii, ma Nakato lo Natalii, o Eliapo lo Natalii, o Yeroamo lo Natalii, o Elikana lo Natalii, o atalii ne yo Samuelu, o Vaseni le ulumatua ma Avia, o le whanaunga Merari, o Maali lo Natalii, o Le Peni lo Natalii, o Semi lo Natalii, o Usa lo Natalii, o Samea lo Natalii, o Hakia lo Natalii, o Asaia lo Natalii. O i latou nei sa tofia e tawhita whaipesenga i le whalo Jehova. Ina watu maua i le ato la au. Na latou au na fo i beseilu mo le malumalu o le whale whita whai. O le whaapotopotonga. Ina se ia whaia le whale Jehova i Solomona Jerusalema. Na latou tutua i lelo latou whaiva e tusa mo latou tofinga. O i latou nei na tutu i latou ato mo latou watalii. O isi o le whanaunga sā koa tō, o he mana o le usu pese ia, o le atali o Yoelu, o le atali i o Samuel, o le atali i o Elikana, o le atali i o Yeroama, o le atali i o Elielu, o le atali i o Toka, o le atali i o Sufi, o le atali i o Elikana, o le atali i o Makata,
o le atalii o Amesai, o le atalii o Elekana, o le atalii o Yoelu, o le atalii o Asaria, o le atalii o Sefania, o le atalii o Taata, o le atalii o Asiro, o le atalii o Aviasafo, o le atalii o Koru, o le atalii o Isara, o le atalii o Koato, o le atalii o Levi, o le atalii o Israelu. O lona uso fo'i o Asafo, o le ena tu i lona i tu tau matau, o Asafo, o le atalii o Perekia, o le atalii o Samea, o le atalii o Mekaeli, o le atalii o Paaseia, o le atalii o Malakia, o le atalii o Etini, o le atalii o Sera, o le atalii o Ataia, o le atalii o Etano, o le atalii o Sema, o le atalii o Semi, o le atalii o Iakata, o le atalii o Keresona, o le atalii o Levi. O lato uso fo'i o le whanau ngā Merari, na tutu i lantou i le tūta wanga vale, o Etano le atalii o Kisi, o le atalii o Eupeti, o le atalii o Maluka, o le atalii o Hasapea, o le atalii o Amasia, o le atalii o Hilikia, o le atalii o Amesi, o le atalii o Pani, o le atalii o Semeri, o le atalii o Maali, o le atalii o Musi, o le atalii o Merari, o le atalii o Levi. O lato uso fo'i o sa Levi, na tofia i lato i ngaluenga umalava o le malu o le fale o le atua. A o Arona mo na atalii, na lato faitaulanga i lunga o le fata faitaulanga, i taulanga mu, malunga o le fata e mua i mea manungi. Wa tofia i ngaluenga uma i le mea silio na paia, e whai ei fo i le tongi o lamo Israelu, e tusa ma mea uma na poloa i mai ei mosele au na le atua. O le whanaunga le neia Arona, o Eliasarolo na talii, o Fineasolo na talii, o Apisualo na talii, o Pukilo na talii, o Usilo na talii, o Serakialo na talii, o Merayotalo na talii, o Amarialo na talii, o Akitopolo na talii, o Satokalo na talii, o Aimaasulo na talii. O mea nei sano Nofoai i latou. O atali o Arona, o ainga o sako ato i o latou olo i o latou nuu. A wawa ia te i latou le tofi. Na latou tu i natu ia te i latou he perona i le nuu o Yuta. Ma ona tu a whanua e si o ai. A o whanua o le a ai ma ona whawa a ai. Na tu i natu e i latou ia ka lepo le atali o Iefune. Na latou tu i natu i atali o Arona. O a ai o sulufa inga, o he perona o li pena fo i mo na tua whanua. Ma ia tira, ma ese te moa, ma ona tua whanua, o holo na fo i mo na tua whanua. O tiperi mo na tua whanua, o asana mo na tua whanua. Ma pete se metsa ma ona tua whanua. O a ai o le tu a inga o peni amina, o ki pea mo na tua whanua, ma ale meta ma ona tua whanua, ma ana tota ma ona tua whanua. O latou a ai umai o latou a inga, o a ai ese fulu ma le tolu. O atali ifo i o ko ato, o ena totoyo le a inga o le naitu a inga. Na tu ina atu ia i le vili, o a ai ese fulu, a i le vaenga o le tu a inga, o le tasi vaenga le o manase. Na watu fo i atali o Keresona i o latou a inga, o ai se fulu ma le tolu, ma le tu a inga o Isakara, ma le tu a inga o Asera, ma le tu a inga o Nafatali, ma le tu a inga o Manase i Vasana. Na watu i atali o Merari i o latou a inga, i le vili, o ai se fulu ma le lua, ma le tu a inga o Reupena,
ma le tu'aiga o kato, ma le tu'aiga o se pulona. Na avatua e le whanauga Israelu i sa Levi, o ia ai mo lātou tua whanua. Na tuina atu i lātou i le vili o ai nei, wa taua i o lātou ingoa ai le tu'aiga o le whanaunga Iuta, ma le tu'aiga o le whanaunga Simeona, ma le tu'aiga o le whanaunga Peniamina. O isi ainga fo'i o atali o ko anto wa iai a ai o lātou nuu mai le tu'aiga o Efaraima. Na lātou tuina atu ia te i lātou a ai o sulufainga, o se kema mona tua whanua i le maunga o Efaraima, o kasera fo'i mona tua whanua, ma yoka me ama mona tua whanua, ma pete o rana mona tua whanua, o ailona fo'i mona tua whanua, ma katari moni mona tua whanua. Na avatua fo'i nei le tasi vaenga o le tu'aiga o Manase, o aneri mona tua whanua, ma pileama mona tua whanua, mo e o totoe o le ainga o atali o Koato. Na avatua i atali o Keresona, mai le ainga o le tasi vaenga o le tu'aiga o Manase, o koleni i vasana mona tua whanua, ma aserota mona tua whanua. Na avatua mai le tu'aiga o Isakara, o Katesa mona tua whanua, o Taperu mona tua whanua, o Ramota fo'i mona tua whanua, ma Anima mona tua whanua. Na avatua nei le tu'aiga o Asera, o Mesala mona tua whanua, ma Apetono mona tua whanua. Ma Hukoka mona tua whanua, ma Reopa mona tua whanua. Na avatua nei le tu'aiga o Nafatali, o Katesa i Kalileia mona tua whanua, ma Hamoni mona tua whanua, ma Kiriatima mona tua whanua. O ena totoe o atali o Merari, na avatu iai mai le tu'aiga o Sepulona, o Rimoni mona tua whanua, ma Tapora mona tua whanua. Na avatua ia te i lātou i le laitu o Ioritana, e whesangai mai Yeriko, i le tu i sasae o Ioritana, ma i le tu'aiga o Reupena, o Peseru, i le vao mona tua whanua, ma ia esa mona tua whanua. O kate moti fo'i mona tua whanua, ma me fata mona tua whanua. Na avatua nei le tu'aiga o kato Ramota i Kiliata mona tua whanua, ma Anaima mona tua whanua, o Hesepona fo'i mona tua whanua, ma ia Saru mona tua whanua.